Inut arta kijum hek ningkan krisi also Harlongbi Timung alangli second KIO Northeast Karate Championship Surini rank korage thoma pharman Silong along kachepate dunpen Ingdeng hini anong kachepalong duna jok Karbi along aphan nongme kiwan karate laki isime thang okprana phanta mesen lapen self defense aphan kethedung akachirabdu lasonsi lakha krisi langfer constituency ka parlo volongkomaji ser anglong Kido Gandhi Timung lapen sumila terangpi alang litum ausupo akleng Harlongbi Timung alang liphan bi hekpen karate ahin hojai karate club school along pacharli dunpen kidam tangan asengkan sitame inter district karate championship lapen state level karate championship along tame alang ni chipade dunbompen pinangana dimalong gold medal silver lapen bronze medalist lapen trophy certificate high hoi kadu kawe thongkebra pho medalist chipalong dundo Lasonsi non headjong second KIO Northeast Karate Championship Surini rank korage thom Silong along karate kachepate dunpen alangni second anong chepalong dunpen Karbi along aphan nongme kiwanpi Lapen Karbi along autonomous council madhuram nekthi sitame kidam kibang awarsai nangchirap chito dunapot kachuro pajirpon Lasonsi alangli Harlongbi Timung karate ke thek serpena jok karate goju karate school sitame volongko majia long karate school club ingpuponpo lapen Karbi along arlo ke thegidingatum nangachirap tunji aphan Harlongbi Timung api apuatum pen kachuningri padopon volongko majipen jirsong singna report Karbi Daily News karate a class nili ingpuponji pusi nilining Matha Karbi Anglong Arab Kethegiding Anpustame Asapso Hirjume Nang Nangipidundia Pansi Pansuci Apranga Kapadam Diapan Si Nilimpen Tuningrilo Lapen non Karbi Anglong kibik iti komane jong si laso is gojurayo karate nangijon dunji pu atum jong si aning hang ulote ni nili contact number 9957237128 along nang jogajog lote niliphan nanglong ipo